Bo chini Smai TV channel bai krungphlai tongnai joto mma-mpha, takhu mkhu, hano phaiyong, chal sampha wo tong nai tongnai joto no khakchangmo yaphaih ou. Tini yo pho phai di, samoha news update no tui ye tini yo pho khnakhouhlai phi na. Abo khe North East India ni kautma no tui ye sa chung khnalai na. Arunachal Pradesh ni Namsai district wo Namsai police station no lainai August tal ni salchi sningma sal wo Child Welfare Committee, CWC bai khe ye keha complain khe ha, ma hing khe chraiha rao kmamo, chraiha rao no dal dal zaga wo brao no tuinang ye samung tamchuyama tangri tongmo, tma tma khe yagmo, abo rao no tui ye, chrai rao kmamo no tui ye brao complain khe khe, Namsai police station ni SP Sangay Thinley hing yagnaiha ni tuithemo bai khe ye keha special investigation team brao khathoih ye, bodei khe rtuhkhouh ha, child trafficking are khe ba chraiha rao no phil ye tuinai yagmo, chraiha rao no dal dal zaga wo tuinai yagmo no brao rtuhkhouh ye, bari khe ye brao saohthaih no bo samung no tang ye, August tal ni sal kholpheh bama sal wo khe khrouhchi skouh chrai rao no brao recovery khe ha, are khe ba rtuhkhouh ye tuibimo ni kautma kasa phaiphi ou. Khe boro wo brao bari khe no saohthaih ye bodei khe investigation khe ha, rtuhkhouh ha, rtuhkhouhmo ni deing yo aro wo bodei khe chrai rao no phil ye tuinangnai rao, chrai borsi tham nching yo tre borsi kasuh yama gbangma chrai no bodei khe chla bai broi bai tuinai yagmo tong ou. Abo tuinang thing yo yak tongnai, akhe lasaonai bai tuinangnai, abo krunglainai, abo rao no pho no rom yag ha hingmo ni kautma no phi ou, khrouhtham rom yag ha. Abo dei kheno tre pho no chrai bodei khe kma ye tongmo gbangma tong khou, buskang wo pho tini bo asuh bai thaoh ya, buskang wo pho tre bo samung chung haba lanai ye thanngnai, are hing ye sakhouh ye khnarimo, kautma thungnai rao ni thing yo sakhouh ye khnari ha. Namsai SP Sangay Thinley hing yagnaiha. Akhe boro wo keha chung sisa si yagnaima, are khe ba khnachom yagnaima nangmo le tma hing khe, bodei kheno chrai kasuh ya, borsi kasuh ya rao, chrai khnai rao no tuinang yag ou, phil ye tuinang yag ou, rangkhau poicha ni lub phnuhmo bai, akhe dal dal samung kaham, akhe kaham khe pore rinai, snung rinai, aro thanng khe kaham khe nang snungmai nai hing ye sa ye tuinangmo rao gbangma chrai rao tong ou. Are bo ye phathar wo chraiha rao no bodei khe snungnai ni bo panda wo, are khe muhasi ni bo panda wo tuinangnai hing ye brouh gbangma no phaimai ou chini para rao wo pho, janja ni para rao wo pho, haphaih rao wo pho. Himba are ong pho abo no srai srai khe ye sisouhmung yamani, sasaoh thanngkhaoh ye naimai ye buju khe ong yamani le bodei khe ye hoih nai ya, tma ong mi hing khe, abo dei khe kaham kaham khe sa ye tuinang phi pho no, aro wo souhphuh wo le gothe yama samung wo se thepha pai ye tong yagmo, bini nouh ni moni khe tong yagmo rao, akhe dal dal samung hamya rao wo thephamo rao ni kautma rao no phi ou. Abo bo ye borao jai ong naima akhe tikna lanaima ni kautma tongphi ou hing ye se tini yo bo kautma no pho ro joto bai khe srahha salai na hing ye ma tuibi mi se. Akhe bodei khe ong ye tong ha hing sing khe, loge loge no police station no, police rao no information ri nai nang ou, siri nai nang ou. Akhe bari khe ye lub ongmo pho hamya, are bo ye chung bodeima rao no si ye tongnaima nang mi hing ye ma uaingsouhphi ou. Khe abo dei kheno chini Tripura hathe wo pho salha skang wo YBA, Young Bru Association ni ong ye keha kau sakhouh thing yo, bodei khe kau sakhouh ou Young Bru Association ni Central Chief Organizing Secretary Bromnang Ojinath Reang ni deing yo sakhouhmo chung maisaophi ou, akhe khnasaophi ou. Abo le tma hing khe, gbangma nouhkhong ni baoh panda wo hing ye phathar wo thanng khe, company rao wo thanng khe, nouhkhong phehlai ye thanngmo rao, broi ong pho chla ong pho thanng phuh le kaham no thanng ou, himba aro suh khe juda ong ye phehlai ye thanngmo rao. Akhe bosi kasuh ya rao no bodei khe ye chini Bru ni bsing yo pho gbangma company rao wo tuinang ye, phil ye tuinang yag ye aro wo samung hamyama wo thepha pai ye tong yagmo rao pho no tong ou. Are bo ye abo deima rao no buai buai no bo YBA rao All India wo ksaih ye tongmo ba bo YBA mthoh bai khe ye bodei khe ongnai rao no pho brao buju khemo, akhe lakhouhmo, kasorimo rao gbangma no tong ou. Abo dei khe buskang wo pho ta ongthou chini Bru baithang wo, are hing ye brao kau kchaihkhlai ye tong ou. Ong haing sing khe tre buskang wo choungmaimo ni bara action rao pho no lai nai, are hing ye sakhouhmo rao chung khna ou. Are bo ye chung joto pho bo no khna ye, mchi ye, kaham lama wo se hing ya naima saohthaih nai, hamya lama wo hing ya nai choung nai ya. Tma ong mi, hamya lama wo hing hai sing khe nini lama se kthaoh ong ou, abo no uaingsouh nai nang nai, are hing ye ma sakhlaiphi ou. On 17th of August 2026, we have received a complaint from the Child Welfare Committee, Namsai, regarding suspected child trafficking and exploitation case. So after the investigation started, we could till date recover 19 children, of which 14 are male and five are, oh, sorry, 14 are female and five are male. तो ये बच्चों को हम लोगों ने बहुत ही अलग-अलग जगहों से रेस्क्यू किया। Khe tre thaiha khe Manipur ni Senapati district hing ye naima krungha zaga wo bodei khe aro wo brao CRPF, personal CRPF jawan rao ni sahka wo hamla khe yagmo, buktui dei mjang ni phai ye guli kau yag ha, slái kau yag ha, sisao ya khe ye kau yag ye CRPF personal keha saoh wo ksa ong ha, abo ni kautma kasa ye phaiphi ou. Abo no tui ye tini yo khe Manipur wo abo district ni nouhboi nouhboi yo phrehkhaoh ye CRPF Cobra team hing ye khathoih ye nouhboi nouhboi yo taoh wo brao investigation khe tong ou, rtuhlai ye tong ou. Himba tini souhphai ye pho buktui ni bo slái kau yag ha, buktui ni bo guli souhphai ha, abo no srai prai brao rtuhkhouhmai ye maimo le ong ya khou, himba are ong pho brao ni abo rtuhmungma taoh wo pho no rtuhlai ye tong khou hingmo ni kautma nuhphi ou. Bodei khe se Manipur hathái wo pho onglai ye tong ou, khaukchuilai ye tong ou, aro wo NRC ni kau rao no tui ye gbangma kau tuisalaimo rao, khaohha ni mdol rao khebu abo no chayag ya, tre khaohha khebu abo no NRC ni kautma rao no, NRC ni demand rao no khorang tuisalai pai ye tong ou khe ye ongmo Manipur wo pho khaukchuilaimo tini yo pho kru ya khou, tre se khaukchuimo gboruh gboruh ong ye tongmo ni kautma kasa ye tongphi ou. Akhe tre thaiha khe buskang 28 August 2026, are khe ba August tal ni sakholpheh chaihma nching yo former NLFT bai ATTF rao pal khe ye highway akhe railway no brao blockade khe nai, are khe ba lama kaso nai hing ye sakhlai ye khnari phi ou. Are bo ye bo brao ni indefinite ban, are khe ba thaoh mi hing ye kroima lama kasomung se ong nai, brao ni saimungma rao no, brao ni nangmo rao no government rao jai jai khe ye abo no brao ni nangmo, brao ni saingmo bthai rao no souhplung khe ye ri ya hing khe bo andolon are khe ba bo choba tre ktor ong nai hing ye sakhlai ye khnari ye tongmo nuhphi ou. Tre thaiha khe gbangma mobile khau yag ou, bike khau yag ou, jeba no bodei khe khau yagmo ong ou, abo ni gbangma complaint, gbangma FIR, West Police Station, Agartala Police Station no bodei khe FIR khe yag khe, police rao ni thing yo information khe yag khe, abo no police rao talhatui jora la ye no bodei khe rtuhkhouh ye ro hatheh wo, hatheh ni phathar wo ni gbangma mobile tini yo 26 are khe ba mobile recover khe ye thaikholpheh douh rtuhkhouh ye janja ni bagra rao no yaphaih rimo ni kautma nuhphi ou West Police Station ni saohthaihmo bai khe ye. Abo khe CEIRF ni deing yo se brao abo mobile no track khe ye rtuhkhouh ou are hing ye kautma mai yagphi ou. Are bo ye mobile rao kma ye tong pho, tma ong pho, police wo information ri haing sing khe bodei khe rtuhkhouhmaimo ongphi ou. Akhe je bodei ma samung hamya wo bulsing ye tongnai rao pho no youhmai nai hing ye chung nai ong ya. Je thing yo tong pho se, je khe khe pho se, abo no rtuhkhouh ye lanaima ni taoh wo le gbangma technology tong ou. Are bo ye bodei ma samung no tang ya ye, bodei ma samung ni kchal wo tong khe se bari khe ham nai hing ye pho no kau ma kchaihkhlaiphi ou. রিপোর্টের উপরে বেস করে আমরা আমাদের যতগুলি রিপোর্ট আমাদের যে মোবাইল হারিয়ে গেছে, নথিভুক্ত হয়েছে আমাদের পশ্চিম থানাতে, তো সেগুলিকে আমরা আমাদের টেকনিক্যাল টিমের মাধ্যমে CEIR পোর্টালের মাধ্যমে আমরা এগুলিকে ট্র্যাক করেছি এবং ট্র্যাক করে আমরা টোটাল 26টি মোবাইল আমরা রিকভারি করেছি। তার মধ্যে আমাদের রাজ্যের থেকেও রিকভারি হয়েছে এবং বহিরাজ্যের থেকেও মোবাইলগুলি রিকভারি হয়েছে। তো সেই যে মোবাইলগুলি আমরা রিকভারি করতে পেরেছি, যারা আমাদের কাছে এখানে নথিভুক্ত করেছেন হারিয়ে যাওয়ার মোবাইল, তাদেরকে আমরা খবর দিয়েছি। তো আজকে আমরা আপনাদের সামনেই এই মোবাইলগুলি তাদের হাতে তুলে দেওয়ার জন্যই। Tre the khe salthe August tal ni sakholpheh bama wo TTAADC Khumulwng Main Administrative Building wo habagra akhe TTAADC ni CEM bromnang Runel Debbarma, akhe EM bromnang CK Jamatia song rao bai pala khe ye Tripura ni ST ni top rank wo ongnai NEET exam pass khenai, top rank wo pass khenai Joel Tripura no felicitation akhe ba khakchangmo yaphaihmo bai akhe nangkhruhmung yakphlau ye rimo ni kautma kasa ye phaiphi ou. Khe bini tongthai khe Botua, Sabrum mkhaoh ni Botua wo bari nouhkhong kroi ni nouhkhong ni chrai, akhe bung no bini mpha song akhe tre achaimo takhu rao se nangkhruhmo ni kautma sakhouh ye khnari ha. Akhe joto snung ye tongnai rao no pho buskang wo bodei khe ye bkha ri ye concentrate khe ye, akhe bsaoh yaphaih ye bodei khe ye saohthaih nai nang ou hingmo ma kautma kau kchaihkhlaimo khna yagphi ou. और उसके बाद क्या कुछ हेल्प चाहिए और? हेल्प मतलब, बस आपका एक गारंटी चाहिए कि वो पढ़ाई को कंप्लीट कर सकते हैं। कहाँ में पढ़ना है? वो अभी फर्स्ट राउंड में पूरा मनपसंद का कॉलेज नहीं मिला, तो सेकंड राउंड में अभी पूरा बेस्ट कोशिश कर रहे हैं। कहाँ? जैसे कि एम्स में ही देखता हूँ। ठीक है, मैं अपनी बहन से भी बात करूँगा आपको। ठीक है? पिताजी आइए, come, father, come, come, come. Ang le belai no tongthok kha, tamo hing khe chini raja no aswk chini borok ni bagwi, ani bagwi chong kha aswk. Tamo hing nai je bibhinno porikha ni bisingtwi NEET kaisa porikha o ang chini sudu ST category ni bisingtwi top khaimani se bo aswk tamo hing nai help rok khai kha, ang bo onek bkha tongthok kha. Khe obossoi ani mama bai baba bo bkha tongthok jak nai je chwng chini je backward areas ni phaiwi aswk jora o phaiwi kaisa lama to tubui nai jora rok tong kha, hing khe onek no bkha tongthok kha. Khe kisa bwswk no mark tong? Marks khe ani 544, khe all India rank khe phaimani 42,507. Khe aroni Tripura ni merit list hing khe overall phai o 29, hing khe ST ni 1. Pora lekha o norok passion ma tongnai ta, khe je chwng kaisa jaga o dedication rwui, aro kha rwsugwi chwng jodi obono khai khe, abo je khe phano successful wngnai. Khe tei sakno distraction mane, no oro kaisa samung o nini oro dedication tong phano hing khe, no side ni distraction rok no kisa mane yakarwi tongma khe chao. Jemon onek somoi ta tongo mane, mobile rok thwngmani hing khe onek somoi tongo, jemon drugs trucks rok, omo rok hing khe omo rok bibhinno tei social ni, society o ta kwbangma hamya tongo, evil jaga kwbangma tongo. Khe omo rok ni kuphlunani bak khai norok buma bupha ni kok rok kaham khe khnana nangnai, khe teacher rok kaham rok nini jodi sinijakmung tong khe, okra rok sinijakmung tong khe, borok nini onek advice na mano. Twmani khe chwng ta je student rok chwng dunia no nuhsuk ya kho ta, abono kok kwbwi sajak khe experience chini kom. Khe chwng bomo no kaham hamya abono jachai thai chwng kha sisu ya kho, khe boni bagwi je experience khai phunukjak, je je lama korojak rok, khe borok no sinai bo lama no kaham, bo lama no hamya. Khe advice no chwng sob somoi nai twi tongnai nang, khe tei kaisa khe kosto ni kuno din twmani kiri lachi khar thangma chaya, kosto ni bisingtwi no sopholta phol kaham mannai. IPFT ni ong ye Tipraland demand lai thanngnai 23rd August, August tal ni sakholpheh thamma sal wo pho yo Agartala wo se brao Tipraland demand, statehood demand sal palao thing yo ha tang ye smai tangkhaoh ye bo Tipraland ni choba khenai thaoh ya, Tipraland ni choba buskang wo pho tre bo choba ktor ong nai hingmo ma kau no tuisa ye, montri Sukla Charan bodei khe ye ha tang ye smai tang ye brao joto aro wo IPFT ni phainai joto bodei khe ye khorang tuisa ye tongmo nuh ou. Abo dei kheno tini yo brao ni Tipraland demand akhe tre modality committee yo kau khathoihlaimo rao no tui ye akhe SIR, chini Kongthai bara rao ni bo panda wo bsa jora, nangmo bsa jora, chuhmo bsa jora wo kaham khe abo no samung wo thephai yag ya abo rao no tui ye kauma salai ha, akhe saingmung kautoing blai rao pho yaphai ha Tripura hatheh ni Governor, akhe ba Rajyopal hathehpha ni thing yo yaphaihmo ni kautma kasai phaiphi ou. Khe aro wo CPIM ni bkhaoh ni ong ye bo IPFT rao, bo blung brouh jongi rao bai brao pal khe samung tangmo hing ye kau yag sisi hoih ye samo no tui ye tini yo kau pheraomung pho no riphi ha IPFT ni taoh ni president, akhe kcham montri bromnang Prem Kumar Reang. Akhe tini bo brao saingmung Governor ni thing yo yaphaihlai thing yo tongsing phai ha IPFT ni president bromnang Prem Kumar Reang, akhe GS Sopon Debbarma, akhe Youth IPFT ni president Bikash Debbarma no khoh ye tre tre juda tuiphang rao pho. Rao no, chung to abo agini simi no sajak, chung joto no, chini protek bosor o je 23rd August, abo chini statehood demand day, abo chung palai ou, ebong Delhi wo no, special khe desh ni rajdhani wo no chung program khai ou, kintu desh ni je rajyo wo, mane desh ni iya wo khainani tongmani Delhi wo, abo zaga wo poristiti ni karon no chung aro sanmaliya, erpore chung Tripura wo khaikha nijeni rajyo wo. To program paibimani pore wo, tini to 25 tarik already wng thangkha, chung je risi bori klangmani, aphuru Rajyopal kwrwi, Rajyopal chwngno tini ono jora rikha, chung phai malai phaikha. Sunday o kwlai khe office bo bondo. Office bo bondo. Khe chwng phaigwi kauglam onek salaikha, bisingni kauglam chini Tiprasa rokni je demand, tar bagwi chwng tini separate state nangkha. Abo Tripura o tabuk jora tei bwswk jora tei bahai khe wng tong, SIR o chwng bwswk tei bukung bara rok bwswk khoti wngnai, lab wngnai, om kok rok no bo twi salaikha ta. Sudu separate state simi ya, bibhinno chini Tiprasa ni je issue ba je tabuk je chwng problem o agami dino klai ya no, omo rok no twi phano chwng bono kisa advance chini party ni torof theke chwng tini kauglam salaikha. Aboni rajnoitik neta rok nijeni alada tei kuno samung kwrwi hinkhe buino sil sanani, boter kor sanani, aboni sara tei kuno kok sudu bo Jiten Babu ya. Any political leader bo bung tei samung kwrwi hinkhe omo hai rok no kauglam wngkha. Ya, thik ache, IPFT no bahai khe bo bolong borok ni hei ni sano samung khe abo tung tung 2009 o se IPFT separate state no twi achai ble. 2009 ni simi no andolon khai phaigwi tini jora tei khai tongo, abo agami din bo khainai je maya sang khai. Joto bagwi no, na CPM khainai, na Congress khainai, na BJP khainai, joto Tiprasa ni bagwi no IPFT ekta no kau sao je Tiprasa ni birman ni bagwi chini ADC elaka no twi alada rajyo wngya se tai thangnani lama kwrwi kha. Abono twi se chwng andolon bara sudik babe ma khaio gonotontro ha ba. Je oro jaga o, jodi no kuno rajnoitik neta rok nijeni ostitto no rokha khenani sarthe o jodi tai kaisa dol no poder por sil sagwi kauglam saya hwnkhe hoito ba baksa neta rok ni hoito rajniti wngya phano wngkhna, ba santi maya phano wngkhna, bo bo hinta bumung khungya, koto no borok leader rok koto kau no sanai, aboni bagwi IPFT ni ase jai kuno mungsa kwrwi. Chwng IPFT ni samung khai tongo, IPFT bini uansukmung abono je Tiprasa ni bagwi andolon khai thanani, vote chemthung paithung, kechem hinkhe baksa hoito ba uklogo tongnai jonogon supporter rok kisa vote chemjaha ba kha rok bukhung bai nai khe chwng leader rok tini ja tongnai abo. Tre theha khe salthe sakholpheh bama, August tal ni sakholpheh bama wo no bari khe ktong ktong kautma kasa ye tong ha, bari khe ye taoh wo buskang VC election bu sampharuh sampharuh ong ye tongmo ni bo panda wo, je thing zaga wo, haphaih boi haphaih boi yo no bodei khe ye janja ni party, janja ni mdol ni kau saihmungma, meeting, misil, abo dei khe ye khathoihlai pai ye tong ou. Abo dei kheno Dataram wo pho, Dataram hahthi yo pho, Tipra Motha ni ong ye aro wo bazar hahthi soba, are khe ba hahthi kau chálaimo, kau saihlaimo panda wo atkasa wo BJP ni ong ye aro wo brao pho no phai ye bo Tipra Motha ni bodei khe ye program wo khaukchui ri phai mi hing ye kautma kasamo no phi ou. Akhe aro wo no BJP rao permission lai ya mani se bodei khe khephai ou hingmo mani kau kasamo khna yag phi ou. Aro ni tuiphang, Tipra Motha ni tuiphang Purendro Reang ni mkhu deing yo sakhouhmo kautma khna yag phi ou. Akhe boro wo gboi gboi spo chámo chaya, abo le taoh ni jora wo pho no keha pho no reaction ri ye, are khe ba, kautma thumnai rao no reing ye pho sakhouhmo le ong ya khou, himba are ong pho aro wo taoh wo Tipra Motha bai BJP bari khe ye phehlai ye tong ou, akhe kau banglai ye tong ou, jephuh wo pho, je thing zaga wo pho deramung ong ye thanngmai ou, choungmai yama deramung souhphai ye thanngmai ou hingmo mani kautma kasa ye tong ou, bodei kheno tongphlai ye tong ou Dataram area wo. Tini August tal ni sakholphehbama saltheh wo Dataram hathi yo Tipra Motha ni keha himtao are kheba hathi kthumlaimo panda are kheba hathi yo kau saihmo panda khathoih tong yag phuh wo, atkasa BJP ni pho no abo dei khe ye himtao hinglai ye, aro wo BJP bai Tipra Motha ni kchar wo phehlaimungma are kheba kau banglaimungma kasa ye phaimo ni sapaptang kasa ye phai ha. Kautma maimo ni deing yo BJP rao mungha pho no information are kheba permission la ya mani bodei khe ye Tipra Motha ni bo meeting no are kheba Tipra Motha ni program no khaukchui ri nai ni bo panda wo se bodei khe ye brao phai ou, are hing ye kau kasamo khna yagphi ou. Are ong pho no bo ni bo panda wo tini souhphai ye pho taoh jora wo le jang ni pho jang ni pho khaohha ni pho no mungha pho reaction are kheba kautma sakhouh ye daohkha khe ye spo cha chaya jai khe sisoh nma ong ya khou. Himba bodei kheno taoh wo Dataram wo bari khe tongphla tong ou, jephuh somoi yo pho, je thing zaga wo pho khaukchuimung souhphai mai ou, deralaimung souhphai mai ou. Bodei khe je taoh wo Dataram bazar wo are kheba Dataram area wo bodei khe Tipra Motha bai BJP ni kchar wo phehlaimo akhe kau banglaimo nuh ye tong ou. Bodei khe nangmo, siya no siya nai, mchiya no mchiya nai, khnaya no khnaya nai, nuhya no nuh nai ni bo panda wo choya ye krungphlai tong di chini Smai TV channel bai. Akhe bo Smai TV channel ni yo nrao jeba kautma rao kasari ni mchumo tongnang mi hing khe screen no number ri tongmo bai nrao krunglai ye kasari mai ou, jeba kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou. Tini le asuh no ong nai, malai phi na buskang wo tre juda juda kautma rao no tui ye. Asuh no joto no khakchang ha.